Waktu pagi dari Matbahi Arabian Food di Jalan Talaga Bodas ini kita kirim-kirim ini ada 15 box ya, nasi biryani ayam kampung. Ini ayamnya ayam kampung. Bukan biryani, ini nasi mandi teman-teman. Ya, yang putih ini nasi mandi. Nih, ini cupnya seperti ini. Sengaja ya saya pertahankan dengan tinwa plastik seperti ini karena untuk menjaga kualitas dagingnya supaya tetap kedap udara ya. Nah, ini ada 15 box. Ini kemasannya yang reguler seperti ini. Ini nasi mandi, lupa. Terus nasi mandi ayam kampung. Silakan teman-teman yang mau take away pakai box seperti ini atau pakai nampan bisa ya. Kita bisa kirim-kirim, tinggal DM aja alamat lengkapnya. Siap meluncur dari Jalan Talaga Bodas nomor 17 Kota Bandung ini. Ya, ditunggu.